Hajrong ka thong u pynsñiawthooh u paidbah yei rukom im dei wym ktah yei rynyeiñ ka bei Ramaw, khnang wa iyi wa yoh i katni u neh ko ha ka pateiñ chakhmat. Ynne ka sngi neiliang ka yung krehkaam yong u Range Forest Officer, Social Forestry Range, Shangpung da pynman ki yei pynsñiawthooh paidbah ha Reverend Anthony Crockett Memorial Hall, Shangpung Mission, dei chimbynta ki khynnah skur, ki village organization ka chnong Shangpung, ki manbei manpa wa kiwi. Ha ka yalang wa pynlai da u MC Suchiang Forester 1, da klam u leh hajrong i emkaam u pynduh pyndam yei thang lum thang khloo. Da yoh leh i klam na u waheh chnong ka Shangpung Mission u RN Bon Suchiang, katwa hajrong ka phang wa ong, Our endeavor today is for a better tomorrow. Da batai che da u LD Suyam, Assistant Engineer, Jowai Rural Distribution Division, MEPDCL Jowai kam u bru chemphang. Hawa klam u hajrong kani ka phang u LD Suyam ong u, i kreh mon sñiawbha yong i deiwa pyrkhat neibynta ka Ramaw, daw man ko i myntoi ya ka mynried. Wei kamwa ka Ramaw chong ko hei bor u bru kammon u sumar, u pynneh pynsah ya ka, katwa kamtæ emkaam yei rukom im wa man markat jooh, khnang wa ka Ramaw ki sodong sokun u im ki, wei u bru leh u yoh myntoi u. Da pynkynmoo haroh u hajrong i sdang ya ka United Nations Climate Change Conference, kawa da em bynta da ki ri ka pyrthai, dei thmu kammon u yakhun pyrchah yei kylla ka suiñbneiñ, kawa booh heima ya ka Ramaw, kamjooh ki bru im ha ka. Neitæ da pynkynmoo u ya ki rai wa da chim ha ki yalang kiwa da pynman ha ki ri waphær waphær, kiwa yatoh hajrong kammon u yada ya ka Ramaw wa kynthup, nadooh ki khloo, ki um, ki wah, ki sim, ki doh, wa ki jait wa im ha ka. Chooh chooh yow yakhun pyrchah yei ku i chit nei kylla ka suiñbneiñ, khamtam ha ki ri wa da ku chakhmat kawa da jia lyngba nei pynmih tdem ki karkhana wa kiwi de. Wei kamwa ka United Nations da booh thong ko ha u 2030 u jop hei yatoh kammon u pynduna yei chit, kamtæ da pynkynmoo haroh u ya ki thong wa da chim da u Montri Rangbah dooh ka sorkar India neibynta u yada ya ka Ramaw. Hawa pynkut yei pynche hajrong kammon u yada ya ka Ramaw, da kyntu ya ki khynnah skur ki manbei manpa u yakreh lang wa ki thong ka United Nations, u im chisur chidur deiwa khruiñ dien kammon ki waheh wasian nachwa im ki. Wei yeini toh u sdang na samen samen, deiwa pynrap leh u kiar pynemkaam plastic, deiwa pynemkaam da ki tiar wym ktah ya ka Ramaw. Ka rukom im yong i ryngkat wa ka environment, sawdong sawkun yong i. Ka rukom im yong i, lane ka lifestyle yong i, ryngkat wa ka sawdong sawkun yong i. Kamnu im i ryngkat wa ka sawdong sawkun yong i. Hap emkaam i ya katæ ka jingyatoh, hap emkaam i ya katæ ka balance, kawa ong i da ki ktien phareng. Ka jingyaman markat jooh, kawa ong balance na tæ bot jan sñiawthooh i phi, trai myntu, da tæ bot ko, kawi ka pat heini, pynchong ka hapyrdi bha. Manda pynchong ka hapyrdi bha, tæ katu ka pat ne pait ko. Mo, ka pat ne pait ko ne bha i leh, wa em ka balance ka. Chaini leh jooh khia, chaini leh jooh khia. Tæ hynrei, lada bok ka ha ka rukom wa khia chiliang, ne ka. Hap ko. Lane lada chong wi bru naini, lada chong wi bru naini, lada yei ki balance, lada em ki ka balance, ka jooh ka jingkhia, ne bait ki. Hynrei lada wi rap khia u, wi rap sting u, tæ ne ki la jooh. Yei ki u hiar, yei ki u ku. Tæ kani leh ka jooh. Kani leh ka jooh ya kani ka rukom im yong i ryngkat wa kani ka mei mariang yong i, ka environment yong i, emkaam ka man ko, kawa man balance. Hor u jop i da kai i, da i ka. Katæ ka jingmut, hor u jop i da i ka. Hap ai lad i ka leh, neibhah kani ka mei mariang yong i, em ko hapoh ka jingcontrol yong i kam ki bru. Hapoh ka jingcontrol yong i kam ki bru. Tæ lada i yow roi i ya ka, yow beiñ i ya ka, ym sumar i ka, ym pynheh pynsan i ka, ka da kamtæ ka yei ku wiar jait, yei ku dok, yei ku dam. Bad ka i ka jingmih neitæ, hap man aware, hap phikir i. Hap man aware bad man phikir i, ka i ma ka jingmih, lada doh kini ki lum ki wah, ki klong ktap, ki mrad ki mriang, ki sing ki doh, ye ma wow jia liang. Ya i bad ya ka mynstep ka man kawi ka yong i. Hap man phikir bha i katæ. Tæ kani toh ka jingthmu na ka bynta wow pynman i kani ka awareness program ha kawa u tip bad u phikir i ya kani ka rukom im lane ka jingim yong i, ka lifestyle yong i, wa kani ka sawdong sawkun yong i. Em i ka bynta samen samen wow u contribute lane u ya sam lem, u ya ai bynta lem i kamnu pynduna i ya kani ka jingchit yong ka pyrthai bad kamnu teh lakam i ya kani ka climate change bad ka global warming. Kani ka sienjam kawa u Prime Minister Narendra Modi da wanrah u man ko kam ka jingpynchlur bad ka jingai mynsiem ya i samen samen wow im i ka jingim da kawa pynlai jingmut, da kawa pynlai jingmut, da kawa focus. Kamnu pynemkam i ya kani ka jingai yong ka mei mariang yong i. Kamnu pynemkam i ya ka. Kamnu pynemkam i ka jingai yong ka mei mariang yong i. Em bun ki bru kiwa ya ka jingai yong ka mei mariang ym em ñiawkor i ka. Jan phi la tip phi tæ, yoh phi tæ, ym em ñiawkor i ka. Neibhah man ko yoh makna, ko yoh makna, ko ai u Blai ko yoh makna. Kada jur maya u Blai. Ya i ki bru sa ini sa pyrthai, ai makna u, tang ai tæ ym em ñiawkor i. Chim nuksa, kam ki dang ki praw. Kam ki dang ki praw, pam pathar, pynjot pathar, thang, em ruh ñiawkor i, em ruh pyrkhat i. Yi ma wow jia, lada pam ya u blaiñ, lada pam ya kani ka, lada thang ya kani ka khlaw. Ki mrad ki mreng. Katni ym em mrad de. Chaini. Haw skhiat. Ha kini ki sngi yow ki sim ki doh da lap sdang ki bun. Neibhah yow man boi. Na pyrdi yong i kiwa bun ki nongchong chnong da man ki bru stad da tip. Tæ da man ki leh kiwa phikir bad ym em de u pynyap pathar ki sim ki doh. Chwa ka jingïasip sim chaini um toh de u kai. Chai tæ cha Podondo, chaini cha Pohtipep chaini, so ka sim bait. Kani ko stad stad sim, chimuna chimuna ka sim. Hynrei tip i re ka yi ka jingktah lada pynyap i kini ka sim ki doh. Kini ki sim ki doh em ki ka bynta ko bra da ba u. Kamnu pynroi ya ka mariang. Kamnu pynroi ya ka dang, ki dang ki pra. Kamnu pynroi ya ki syntu ki skut. Neibhah mana bam ki ya ki tu ki chaiñ. Mana bam ki tu ki soh. Her ki lai wi chai wi thaw. Manda kam ong manda excrete ki manda Lamba khana ki, kini ki sim ki doh, ha biang ki chaiñ chaiñ u, mih biang chai wi tawar i thaw. Tæ em ki ka bynta ko khro, kamnu pynroi ya kani ka mariang ya ki. Tæ him nuksa ya ki doh um ba le, em ri u ñiawkor. Tæ yow pun ka kha, tæ thok la kam mau le. Em ko dat ka bom, em ko dat ka bi. Em ko diang da ka jar, bun ru him du wi ar tylli, khwai la u ba, en in kitu ko sa ai tu le, hon pai. Ka jingpynlait ya ka jakhlia ha ki nala, ni ki nala, na yung na sem, na ki karkhana, cha um cha wah kani le, man ko ka jingpynjot, ko um em pyrkhat i. Ka um em phikir i. Ka jingpyntuid i ki um mooyong, i ki stock mooyong. Jan tip ba i yoh ba i kani ka wah, murem chwa man ka wah, u bun dakha bha, u paw nam bha, hynrei kani em dakha de kani. Kata ka wah um paw ai le em dakha de kani. Wah Kupli leh Amdakha da ka rep. Katwa kamtæ, chibynta na ka thong lane ka jingthmu yong kani ka mission kawa u Prime Minister Narendra Modi da e u toh, kamnu u pynemkam i da kawa phikir i ya ka jingai yong ka mei mariang. Bad u pynemkam i ka jingai yong kani ka mei mariang, toh u em ka thong, ka jingmang yong i, ha kawa emkam u pynkylla i leh ya ka rukom pynemkam ya ki. Ka rukom pynemkam ya ki. Itæ u mut u ong, ym hoi pynemkam pahuh pahai, khlem da ñiah por, khlem da kheiñ por, ym hoi pynsep ei. Ka um ka wah leh kawi, ka um leh kawi, kawa ha kini ki sngi, boon ki ri kiwa da chah ktah na kani ka jingrang rkhiang ka drought kawa ong ki. Ka jingchah ktah na ka jingrang rkhiang, na ka jingduna yong u slap, na ka daw yong ka jingkylla ka mariang. Kiwa boon ki ri, chaitai cha Africa, ka kiwa boon ki ri da man ka thaw tyrkhong ka kattæ kattæ. Katwa kamtæ, i chaini dang maya u Blai, i dang yoh i ka um kawa pahuh pahai, dang yoh i ka um kawa khuid kawa jngiar. Emkam ya i wow pyrkhat i, wow phikir i, hawa pynemkam ya u.